Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Kan enn madam so misie inn intikal e li bizin gard so iddat, eski li gagn drwa sorti ale al res kot so garson ki res dan enn lot landrwa, oubien li oblize konfine dan so lakaz? Jazakallahu khairan. Kan enn madam dan so iddat, si so misie inn mor, par exanp, alor donk, iddat ena trwa kiksoz. Nou bizin obzerv le moratwar, le term. Vedir pou enn dimoun ki so madam, so misie finn mor, se 4 mwa 10 zour. Deziem, vedir li bizin res konfine. Res konfine, vedir dan sa plas la. E trwaziem, li bizin fer ihdad. Ihdad vedir li bizin abstenir avek tou bann bizou, makiyaz, et cetera. Alor, donk, normalman, mama la, sa madam la, li bizin res dan so lakaz. Me mem dan iddat, enn madam gagn drwa sorti pou bann rezon valab. Par exanp, li pe swiv enn tretman avek medsin. Li ena enn randevou, par exanp, de fwa par mwa. Alor, li gagn drwa sorti parski sa, se enn nesesite. Oubien enn madam ki travay, li gagn drwa al so travay si li pa'nn gagn konze. 4 mwa, li pa pou gagn konze. Alor, donk, li al travay, me selman, toutswit, kouma li fini, li pa gagn drwa al okenn par, li bizin retourn dan so lakaz e li pa sorti ankor. E dan lot sitiasion osi parey, si dan enn landrwa kot la, ti ena enn misie, enn madam ti pe viv, me la, misie la inn mor, res zis madam la, e enn landrwa ki li pa secure. Li enn landrwa a risk, kot ena kapav ena vol, kot parfwa bann dimoun kapav vinn ouver laport. Alor, dan se ka, madam la, li pe gagn traka, li pa kapav res la. Ena de opsion. Swa so bann zanfan vinn res avek li pou fer li obzerv so iddat alamezon kot li, swa ke li sorti, li al obzerv so iddat dan lakaz so garson, par exanp. Toulede permisib. Kestion swivan. Enn dimoun fini mor, alor so rouh ale kot Allah. Apre li retourne lor later, li asiste ziska li antere. Me si enn dimoun li mor, apre pe anter li dan 3 ou 4 zour oubien 7 zour, eski so rouh pou res atann ziska li antere? De lapar de nou frer Magazin Hassan Pagoda. Alor, dan hadith, finn dir nou ke kan Malak al-Mawt, li pran rouh enn dimoun, li pa relarg li, li pa retourn lor later koumsa. Li retourne selman, an premie lie, kan li pou et kestione. Li retourn dan so lekor kan li pou et kestione, pou anz kestionn li. E answit, parfwa, li kapav, Allah fer retourn so rouh pou li gagn pinision avek so lekor, avek so rouh ansam. Alor, prev ke enn rouh, li pa atann. Li pa debout kot kabar, li atann, vedir ki fini antere, lerla li rant dan lekor, non. Vedir ke kan dimoun fini antere, kan dimoun mor, dimoun fini anter li, so kadav sou ter, lerla, apre kelke zinstan, Allah subhanahu wa ta'ala fer retourn rouh la depi lor lesiel, fer li retourn dan so kadav. Savedir, pena okenn plas ki mansione ke rouh la bizin atann kot so kabar, atann li antere, pena sa. Alor sa, se premie kiksoz. Bazan lor enn hadith ki raporte par Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, e ki trouv dan Musnad Ahmad, alor ladan ena sa bann term la, li tre, vedir spesifik ladan, se ki bann anz, kan li finn pran so rouh, alor li dir, sa hadith la dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, فيأخذها, alor bann anz, li pran sa rouh la, فإذا أخذها, kan anz finn pran rouh, لم يدعوها, zot napa deles sa rouh la, zot pa kit li. Zot kontign gard li ar zot, dan zot lame. Alor donk, ziska ki li mont lor lesiel. Enn segonn osi pa kit li. Answit, kan li remont lor lesiel, lerla Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord pou retourn li dan so kabar. Savedir, a okenn moman, li pa sorti, li pa al marse lor later oubien li pa atann. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, answit, وأعيده إلى الأرض فإني, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وأعيده إلى الأرض, e retourn li dan later, فإني منها خلقتهم، وفيها أعيدهم، ومنها أخرجهم تارة أخرى, parski se depi later mo finn kre zot, e depi later mem ki mo pou retourn zot, e depi later mem ki mo pou retir zot ankor, mo pou resisit zot. Alor donk, kan enn dimoun finn mor, so rouh al kot Allah an premie, lerla, antretan, bann dimoun anter so kadav, kan kadav la fini antere, lerla Allah fer retourn sa rouh la dan so kadav. Pena okenn plas ki li atann. Sa se par rapor a bann dimoun ki fek antere. Par rapor a bann dimoun ki tarde pou antere, par exanp, finn res dan sam frwad pandan enn semenn, oubien enn mwa. Oubien parfwa arive, lezot dan enn serkey an vit, parey kouma dan Larisi, nou ena, vedir, Lenine, vedir, ki finn anpaye dan enn fason de parle, e la, li la, vedir, li dan so, vedir, serkey an vit. Alor, donk, dan se ka, bann oulama, zot dir, pena okenn prev ki nou kapav explike, be kouma soal jawab, kestion repons, arive dan sa moman la. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ke kan kadav la anba later, Allah avoy so rouh, lerla sa kadav la li asize. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik enn de bann sitiasion. Parski se sa ki pli komin. Kan enn dimoun mor, anter li anba later, lerla, vedir anz Munkar Nakir vini, fer li asize, so rouh rant dan so lekor. Me pena okenn plas ki finn anpese, petet osi bann dimoun ki pa antere, par exanp, bann zanimo ki konsom enn dimoun, par exanp, dan lamer, enn rekin inn aval, vedir inn touy enn dimoun, inn aval, inn manz li, oubien dimoun ki'nn brile, oubien dimoun ki finn, par exanp, kouma Lenine, li lor later, li dan serkey an vit. Alor, donk, kouma li pou asize? Dan se ka, bann oulama dir, pena okenn dout ke soal jawab, li aplikab lor tou dimoun. Ke se swa si ou antere anba later, oubien ou finn brile, oubien ou ankor expoze lor later devan lizie tou dimoun, oubien ou finn et devore par enn zanimo, ou arive, ou bizin gagn kestion repons. Sa trwa kestion la, tou dimoun san exsepsion. Kisannla to Rab, e ki sa dimoun finn vini la, e ki sa relizion ki to'nn pratike la. Sa trwa kestion la, e pena okenn dout ki nou tou pou reponn sa. Alor, donk, par rapor a bann dimoun ki zot lekor pa aksesib, inn brile, oubien zot lekor finn devore par bann zanimo, oubien zot lor sirfas later pandan 7 zour, 8 zour, ena bann oulama dir, tel ke Sheikh Uthaymin, si zot, vedir zot prezans, zot kadav, li finn fer enn dele, me answit pou antere, lerla, vedir zot soal jawab li retarde. Par exanp, si pandan enn semenn, parski Allah li konn tou kitsoz li. Si Allah kone ke dan enn semenn ke lekor la pou antere, lerla sa soal jawab la li retarde pou enn semenn. Lerla kouma anter li, lerla li reponn so soal jawab anba later parey, fer li asize, rouh rant dan so lekor, savedir sa rouh la kot li ete, pandan sa enn semenn la, li res dan lesiel. Li res dan posesion de bann anz. Lerla, kan ariv, kan anter li, lerla li retourn, vedir dan so kadav, anba later. Bann dimoun ki finn fini brile, oubien finn devore par bann zanimo, oubien zot pou res an permanans lor later, dan enn, par exanp, dan enn akwariom an vit. Alor, dan se ka, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li ena kapasite lor tou kitsoz. Li kapav fer soal jawab ena lie dan sa moman la e li met enn vwal dan nou lizie ki nou pa trouve. Parey kouma, kan nou al dan kabaristan, ena bann dimoun ki gagn pinision. Me selman nou zorey, Allah met enn vwal lor nou zorey ki nou pa tann sa irlman la. Bann zanimo zot tande, insan avek djinn pa tande. Alor donk, si Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite pou met enn vwal lor nou zorey, ki tou bann zanimo pe tann irlman, pe tann dimoun pe plengne ek douler, alor nou, nou pa tande, alor li telman posib pou Allah, li tre fasil pou Allah, ke Allah pe fer sa kadav la asize, li pe reponn a bann anz, alor ke ena enn vwal nou lizie, nou pe trouv li selman pe alonze, alor ke dan sa moman la, li pe et kestione. Allahu a'lam, Allah konn plis, me nou, nou pa konn exakteman. Sa plito se explikasion de bann oulama ki pena okenn dout ke soal jawab li aplikab lor tou dimoun, pe inport ki ou sitiasion apre ou lamor. Kestion swivan. Salam aleykoum, Oustad. Mo misie, a sak fwa li gagn enn ti diskision ki pa valab avek mwa, li dir ki li bizin separe avek mwa, me akoz so zanfan, li pe abstenir. Eski li kont kom enn talak, sa, lefe ke plizier fwa li res dir mwa lamem soz? Ki ou konsey mwa? Mo pena nanye pou konsey ou, plito mo konsey ou misie, napa zwe avek dife. Alor, sa semenn la, selman sa semenn la, mo finn gagn trwa ka kot aster dimoun pe regrete. Mo pe redir, sa semenn la, inn gagn trwa ka kot misie fini donn talak, aster pe regrete. E zanfan 3 an, e finalman, oubien ena de zanfan, oubien pa kone ki pou fer, madam la pa kone kot pou ale. Alor, aster misie la pe regrete, li ti kone pa fer sa. Alor, napa zwe ar dife, parski tansion ou regrete ankor osi parey. Alor donk, ou bizin pa dir sa bann parol. Me eski talak konte? Non, parski li pa'nn donn ou talak, li dir li pou kit ou. Le fitir, savedir li pa'nn pran desizion, me selman li pe zwe ar dife, si li kontigne, demin li pou brile. Alor, mo konsey li tenir so lalang Ekout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan pena rien de bon, res trankil. Sa li meyer. Kestion swivan. Enn madam pe dir, enn garson pena madam, garson la pena madam, enn garson pena madam, li enn zenes e li ti fer nika devan de fami. Li fer nika devan de fami garson, fami tifi dan masjid. Me so problem, li pa kontan travay. Alor, enn epouz ki pe dir sa, epouz la pe dir, garson la, li ti marye avek enn zenn zan dan masjid, devan tou dimoun. Me problem la, garson la pa kontan travay. So bann fami, kan mo koze, zot fer koumadir zot pa tande. Pou set rezon, mo prefer demann divors, talak, parski ena so kouzinn osi ki fer shirk, ziska dan mo rob nika, zot finn met disan animal, pou set rezon osi. De lapar de Kasha. Alor, toudabor, mo pa okouran, mo pena okenn prev ke ou ena kit fami oubien kit so fami pe fer lasorselri lor ou. Sa se ou ki pe dir. Si se vre, alor ou bizin pran prekosion. Par rapor a ou relasion avek ou misie, ou bizin, vedir, sey fer li rezone. Si ou kapav fer li rezone, ki li pran so responsabilite, alor pa neseser demann divors, parski bann ser bizin pa al ouver laport divors koumsa. Divors pe vinn enn badinaz, dimoun ki ena din, ki ena labarb, avek fasilite pe divors zot madam. E zisteman, ena boukou bann regleman ki bann zom bizin kone avan zot divorse. Kan ou fini divorse, pa krwar ki ou'nn fini, ou ena alimoni ou bizin done dapre Lislam. Ou bizin get bann zanfan, ou bizin parfwa get mem bann madam la, si li pe okip ou zanfan. Alor, bizin, vedir, fer atansion, napa al ver divors pou nanye. E madam osi bizin pa demann divors pou nanye. Esey fer rezone, esey rezoud problem, parski li pa enn gro problem, bizin ankouraz misie la pou li travay. Si ou pa pe kapav fer li, fer enn fami fer li. Si personn pa pe kapav koz ar li, pa pe kone kouma pou konvink li, alor mo laport ouver, ou kapav met enn randevou, ou avek ou misie vini, 5 9 18 46 19. Alor, inshallah, petet Allah subhanahu wa ta'ala kapav avek, atraver kelke parol, Allah kapav desann dan so leker, ki li pran konsians e li sanz so lavi, inshallah. Me par rapor a sa, dimoun ki ou pe dir la, si vre sa, alor ou bizin fer atansion avek ou misie, avek konsey, vedir avek sipor ou misie, res lwin avek li tan ki kapav, fer li pa vinn dan ou lakaz dan enn fason tre diplomat, napa fer problem, pran prekosion kont li e sers Allah subhanahu wa ta'ala so proteksion kont sa kalite dimoun. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa travay dan enn biro ki ena lamizik dan background? Si dimoun la pe dir bann la turn off mizik la, me bann la zot pa dakor. Eski li gagn drwa kontign travay e ki li ena degou, si li ena degou pou sa dan so leker? Eski si li gagn opsion travay lakaz, eski li bizin aret travay oubien li bizin kontigne? Eski si bann la met li net dousman, dimoun la, eski li kapav asiz dan sa plas la, li pa tande, eski li gagn drwa travay laba? Alor, toudabor, nou bizin gete. Travay, nou pena swa, se enn lobligasion, nou pena swa e travay pa fasil pou gagne. Alor, nou pa kapav vini, mo pa kapav vini, mwa, personelman, vinn dir ou aret travay. Parski azordi, li tre difisil pou kapav zwenn de bout. E dimoun ki pe dir ou koumsa, li pou ed ou, li kapav ed ou enn mwa, de mwa. E komie li pou kapav ed ou? Zordi, minimem lapey, petet ou pe gagn 12 000, petet ou travay, ou pe kapav gagn 20 000, 25 000. Alor, li pa fasil pou dir enn dimoun, alor, donk, aret gagn 25 000, asize, viv lor zakat 500 roupi. Alor, donk, ou bizin travay. Alor, si dan enn lie kot bann la pe met lamizik, ou devwar se dir zot, bes sa, parski pou mwa, dapre mo relizion, mo pa gagn drwa ekout lamizik. Si bann la pe insiste, ou pena okenn blame a gagne. إلا المستضعفين من الرجال والولدان والنساء، والنساء والولدان. Bann ki et oprese. Se kwa ki bann ki et oprese? Pe inpoz lor zot sertenn kiksoz ki zot pa kontan. Alor donk, si lamizik pe et inpoze lor ou, pa blame. Sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie. Me selman si ou gagn alternatif, dan ou travay pe dir ou swazir, ou kapav travay lakaz, mem travay, e si sa pa pou dekal nanye dan ou kondision travay e ou sekirite dan travay, pa pou ena okenn renouvelman kontra dan lot fason, alor ou travay alamezon, li obligatwar ou pa al travay, ou al travay alamezon. Sa li meyer pou ou. Alor, donk, si sa osi pa posib, si bann la pe met li dousman ki ou pa pe tande, be lerla pena okenn problem. Pena okenn problem dan sa fason la. Me nou bizin travay. Pa asize, vedir kouma boukou dimoun fer, asize fie zakat, oubien asize fie dimoun pou ede. Non, travay. Allah subhanahu wa ta'ala kone eski ou lintansion se kwa, Eski ou pe anvi ekout lamizik oubien ou pe vinn travay? Allah pou kone li. Kestion swivant. Mo misie enn narsisis, li bien konn manipil mwa, plizier fwa mo'nn konfront li, me li telman rize ki mo fini par perdi pwin e gagn extra gran, gran diskision. Li ena female friend ki chat, ki sak fwa mo res dir li mo pa kontan ki li res an kontak, me li pa pran mo koze kont e li kontigne. Mo'nn arive enn pwin ki mo nepli ena kouraz pou kontigne fer li konpran. Eski li res enn pese de mo par si mo les li koumsa mem, ki li get so zafer, parski mo koze pena valer? Eski li enn pese de mo par si mo ignor li ek demann Allah pou distans mwa avek li? Toudabor, ou pa gagn drwa demann Allah distans ou avek li. Ena enn meyer fason, swa ou kit li. Ou pa kapav res misie madam, apre ou dir Allah distans ou avek li. Lerla kouma ou viv misie madam? Lavi misie madam kouma ete? Alor donk, ou ena de opsion, swa ou reste, swa ou kite. Pena reste, apre dir Allah distans mwa. Sa se bann kiksoz, bann parol ki pena okenn sans. Alor, sa ki ou bizin fer, ou bizin konsey li, fer li rezone, ki sa ki li pe fer la, li pa korek. Sa madam la osi, petet ena dimoun dan so lavi, petet ena enn madam marye, e Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan. Demin, si ou ena zanfan, demin, ou zanfan kapav fer mem parey avek ou. Alor donk, ou garson, enn madam kapav, enn tifi, enn garson kapav fer mem parey avek so tifi. Alor, bizin fer li rezone. Si ou pa kapav, ankor enn fwa, mo dispoze, ou vini avek ou misie, petet nou kapav fer enn moral ki Allah subhanahu wa ta'ala gid li. Alor, si selman ena, vedir bann kontak, kouma dir, par rapor a chat. Me si bann kontak la pli grav, li pe viv dan zina, li pe sorti ek sa bann madam la, li pe al fer zina, dan se ka, alor si ou'nn koz ar li enn fwa, de fwa, si ou'nn fer enn dimoun koz ar li, li pa'nn konpran, si li pe kontigne viv dan sa lavi malprop la, ou bizin kit li. Parski ou pe riske ou lasante, ou pa kone ki malad li pou vinn met dan ou lekor. Deziem, sa lakaz la pa pou ena okenn dibien ladan. Demin, ou bann zanfan osi pou tom dan mem semin, demin osi ou kapav tom dan mem semin. Alor donk, ou pou kone, sa fer ou dir mwa, li selman chat avek tifi. Alor donk, nou pa dir li pa telman grav, me li pa enn rezon pou nou al ver separasion, pou nou al dir kite, non, plito nou dir fer rezone. Fer rezone. Si ou pa'nn kapav, petet ena lezot dimoun ki kapav fer li. Alor, si enn dimoun ena iman, inshallah, si sink dimoun inn koz ar li, pa'nn konpran, petet siziem dimoun kapav koz avek li, inshallah, dan bon fason, petet, inshallah, ou misie kapav konpran. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo enn dimoun, mo abitie fer salat witar lematin apre tahajjud. Inn arive enn zour kot mo'nn leve lematin e mo'nn fer salat tahajjud, mo'nn bliye fer witar. Se ne ke inn ariv leswar, lerla Esha, ki mo'nn rapel, e answit mo'nn ranplas sa tahajjud lavey. Eski mo bizin fer, eski mo'nn bien fer? De lapar de Farida. Aparaman, ou'nn fer enn ti erer la, savedir ou finn ranplas ou salat witar. Alor, ou fini fer tahajjud, ou bliye fer witar. Alor, ou ranplas li leswar. Alor, ena bann oulama dir pena okenn mal ladan, parski bazan lor hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Man nama an salatin aw nasiyaha." Selwi ki finn dormi, li pa'nn resi fer so salat, oubien li finn oubliye, "falyusalliha idha dhakaraha." Ki li fer li kan li rapel li. Alor donk sa, li pa finn spesifie namaz faraz oubien nafil, et cetera. Alor donk, si ou anvi, li pa enn kondision, li pa enn lobligasion, li pa nanye. Si ou anvi ranplas li, si ou finn ranplas li, ou pa'nn fer okenn fot. Me selman ou pa fer sa vinn enn labitid, ki ou pa fer witar, lerla ou ranplas li dan lazourne. La, li pou vinn enn kontradiksion. Si inn arive enn fwa koumsa, ou pa'nn resi fer li lazourne, alor dan lapremidi, ou gagn letan, ou kapav ranplas ou witar. Kestion swivan. Salam aleykoum, lor mo portab ena mo mail, kan mo al dan twalet, mo amenn li avek mwa pou chek mo mail, pou mo pa perdi letan. Me osi ena bann lezot aplikasion kot mo'nn download dua, Koran, e sa mo lir kan mo fer salat. Eski lefe ki ena Koran, dua downloaded, mo pa sipoze amenn mo portab dan twalet? Enn eklersisman lor la, silvouple, de lapar de nou ser Finaz. Alor, normalman, lideal, se ke ou pa amenn ou portab avek ou dan twalet. Parski nou bizin enn trankilite, sak kiksoz ena so plas. Savedir enn konsey ki mo konsey momem, mo konsey nou tou, parfwa arive, nou kapav pe fer bann erer parey, par labitid, inn vinn enn nouvo labitid, oubien par, pa kone, par neglizans. Alor nou bizin konvink noumem, nou pa fer sa. Esey kas sa mantalite la, kas sa manier la, kas sa maladi. Li pe vinn enn maladi, ziska nou pa kapav liber nou depi nou portab, ziska mem dan twalet. Alor donk, pe inport pou email, pa pou email, nou bizin fer enn zefor nou tou, retir sa dan nou lavi kan nou pe al twalet. Dezieman, si ou dan travay, definitivman, ou pa pou kapav kit ou portab lor latab, ou bizin amenn li avek ou dan twalet. Alor, si ena Koran ladan, eski ena problem? Pena okenn problem. Parski isi, Koran la ki ou finn download la, se digital sa. Digital, se kwa? Anfet, li pa exist la, dan sa moman la. Li pa exist, zis li finn anrezistre dan format 10, 10, 10. Pena okenn verse Koran. Se kan ou alim li, kan ou aktiv li, kan ou met li on, lerla sa 10, 10 la, li transform an bann let, an bann verse Koran. Savedir kan li tegn dan ou pos, li pena okenn verse Koran ki ladan, ou gagn drwa amenn li, koumsi pena nanye dan sa portab la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, mo madam, mo bann fami, mo madam so bann fami amenn enn lavi haram. Eski mo gagn drwa priv mo madam de so bann fami kan mo pe per zot fer mo madam fer bann zafer ki haram, parski ena hadis lor kas relasion familial? Be ki mo sipoze fer la? Ou pa'nn resi dir ki vedir haram, ena kantite haram. Ekout lamizik haram, fer ribat haram, zoure haram, fer zina haram, vann ladrog haram, mars indesan haram, ena plizier tip de haram. E sak kalite haram, nou kapav, vedir, donn enn kalite regleman. Sou la, tou bann fami dan kot ou fami, kan ou rantre, tou pe sou. Alor, li depann. Si bann kiksoz ki li pa pou afekte ou. Si ou kone, par exanp, si pe vinn bann gran haram, bann ki pe vann ladrog, seli ki vann ladrog, ou pa al kot li. Ou pa al kot enn dimoun ki li pe vann ladrog dan so lakaz, mem li kapav ou prop mama, ou prop papa. Me sa pa vedir kas relasion, ou gard relasion a lexteryer, lor semin, dan lie piblik, oubien ou amenn li, ou apel li kot ou, sa pena okenn mal, me ou pa al kot li. Oubien dan sa lakaz la, li pratik lasorselri. Par exanp, ou ser pratik lasorselri, li fer sorselri, li deza fer sorselri lor sertin bann manm de ou lafami. La ou pa sipoze al kot li dan bann moman, vedir ki li kone. Petet enn ler kot ou pa kone, li pa'nn atann, ou'nn pas li, ou'nn fer li enn salam, si ou mama sa, si ou ser sa, wi, me selman ou kapav invit li kot ou, dan enn fason, dan lie piblik, par exanp, oubien dan enn kanpman, dan lie piblik, ou gard relasion avek zot. Si ou pe koz par rapor a bann ofans, par exanp, ena zina deroule laba, ena bann misie etranze ki vini, vinn dan sa lakaz la, ou pa ale la osi. Ou madam pa gagn drwa ale dan sa landrwa la, dan sa plas la. Me ou kontign gard ou relasion dan bann fason ki mo finn dir. Me selman si bann zafer, ekout lamizik. Parfwa zot neglizan dan namaz. Eski ou fer ou madam pa al laba? Non, les li ale. Les li ale, me selman avek vizilans. Parski zot pa fer namaz, se pou zot. Zot problem ar zot, me ou madam fer namaz, ou li fer namaz, petet li kapav vinn enn form de dawa. Zot ekout lamizik, alor donk, kan ou madam ale, li kapav demann zot, be, bes lamizik la, oubien tegn li, mo pou fer 10 minit, mo pou ale, mo pou get mo mama. Alor donk, dan sa bann sitiasion la, ou pa gagn drwa anpes ou madam al dan so lakaz, al vizit so mama. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo garson deza travay, li'nn anvi al delavan, lans enn biznes ki 100% halal, li'nn demann mwa konsey, mo finn dir li, par lemosion, ki mo'nn diswad li, par per ki li esoue e ki li perdi tou so investisman, ki li'nn travay dir pou save. Letan mo'nn dir li non, sa non la inn sorti depi dan mo leker. Mintnan, apre rekonsiderasion, mo'nn trouve ki mo pe pans parey kouma li, parski so zenerasion, mo pa pe pans parey kouma li, parski so zenerasion, ledikasion ek personalite diferan avek mwa. Par exanp, mo kontan mo konfor, mo comfort zone, e li, li anbisie. Mwa avek li par laper, e ek letan, mo'nn revinn lor mo desizion, mo'nn dir li go ahead, li pe per, atansion, sa non la, ki mo finn dir avek mo leker, alor first time la port li problem. Alor, donk, dan Lislam, nou pa al dan siperstision, nou plas nou konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou parfwa nou kapav finn fer mem enn serman pou pa fer enn kiksoz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn fer enn serman pou pa fer enn kiksoz, answit, par laswit, li trouv ki desizion ki li finn fer, sa serman pou lakel li finn pran la pa bon. Alor donk, ki li kas li e li fer kiksoz ki bon, answit, li fer expiasion de se serman. Savedir nou gagn drwa sanz nou desizion, mem pe inport ki'nn arive. Alor, dan se ka, si li'nn reflesi bien, si li pe kone, avek boukou lexperyans, avek konsey, ke sa biznes ki li pe al fer la, inshallah, avek Allah so ed, avek benediksion paran, inshallah, li kapav reisi, Fer bismillah, ale plas ou konfians dan Allah, parski Allah subhanahu wa ta'ala ki desid tou kitsoz. Se pa enn non, se pa sa non ki sorti depi dan ou leker la ki pou ena linflians lor so biznes, me plito Allah, so desizion ki pou prevalwar, li, li bizin fer so travay kouma bizin, et profesionel dan so biznes, plas so konfians dan Allah, tir bann sadaqa kan li pe lans so biznes, inshallah, Allah fer li reisi. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan enn personn inn nwaye mor, eski li shahid? Si bann plonzer pa'nn trouv so lekor, eski fer namaz janaza dan sa ka la? Biensir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, al-ghariq shahid. Vedir, selwi ki finn mor, ki li finn nwaye, li shahid. Me ena diferan kategori shahid, diferan grad. Alor, donk, shahid ki li, li finn al dan le santie de batay pou ki Allah so din prevalwar, e laba li finn mor, sa shahid la, enn lot kategori sa. Me enn dimoun ki finn mor nwaye, oubien batiman finn detrir lor li, oubien li finn mor avek enn maladi dan so vant, parey kouma finn mansione dan hadis Abu Hurairah radiyallahu anhu, biensir li shahid, li gagn, savedir so status devan Allah li tre ot. Me aster si inn arive pa'nn gagn so lekor, biensir, bizin fer salat janaza ghaib. Savedir si pa'nn gagn so lekor, alor la, bann ziris, alor ou bizin demann enn mufti, oubien bann dimoun ki spesialize dan fiqh, par exanp, zot pou met enn dele. Par exanp, enn dimoun ki nwaye, pou bizin atann, par exanp, enn semenn. Enn semenn. Si apre enn semenn pa'nn gagn lekor, alor lerla fer namaz janaza ghaib. Pandan sa enn semenn la pa fer. Si enn dimoun dan lakaz inn brile, pa pe gagn so lekor, alor donk pou atann, par exanp, si enn dimoun inn al aletranze, e dan sa pei inn al enn tranbleman de ter, li sipoze retourne dan 2 semenn, alor li pa'nn retourne, pa pe kone eski li'nn mor laba oubien li ankor vivan, e pa pe gagn okenn kontak avek li. La, petet dan se ka, alor donk, verdik ki li finn mor, petet enn ziz, enn mufti pou dir dan 6 mwa. Apre 6 mwa, lerla fer so namaz janaza. Se koumsa, e par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.